myself to be patient. Gama nguZimowa, ndihlala induli tandi, ndiyasokola. Khaya kombane sacinyelwa, ingxaki satokola. And akho mali, sitya ngedayisi, siyadovola. And andinawari, that's why le pain ndiyincokola. Andazi uba ndithini, langa lonke ndihlala endlini jo, ndizivalele ekhistini. Nyaka wonke ingase ndicishe or ndizitshayele iipilisi. Thandazwa kavakali, uthi uThixo ndiyashishisa. Shit. Ananemedi yandilahla ngenxa yendlala. Anditshaye kwa-entyi, kwayiganja zange ndayingxala. Ananeteksi levansi ayithatha ngetyala. Umntu onepeki makasapha, ndigrumba ingcwaba, cause ngoku lwathalo ndiwuphilelayo andonanga, and usathana unamandla engajimanga, and ndinomntana onjengaye udinga utata, udinga nepampers, yimilk ngapha yipapa. I've been struggling for days.